van le lei a bawl, hih theih loh a nei lo, a nungta Pasian a thei Zomi ka hih khak manin angtang ing. Pasian it le teel tuam ngiat minam i hih manin zong angtang hang. I Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Thudang tampi gen ma-in ah, tuni-a ei tawh kihel khawm thei ahi Reverend Ernest Flores hong kihel theihna hangin ah lungdam lahna khatvei nei lai leng cih hong cial nuam ing. Zan sunin ah man kizaih ngeingai in, tua takah khuaneu khat pana hong pai papi khat in ah, "Sia aw, hehpihna tawh i Mangkang siapa khut hong lensak in, ka lungdam lua mahmah hi, mang pai thei," ci-in ah hong kap in ah a khitui tampi luang hi. Sangmang Carson te vai in ah Khalkha a kum 100 cinna kibawl lai in ah, Sangmang Mangkang teng pai ding cin kilawm mahmah ahi zongin khat beek hong kihel thei lo in ah kikhasia mahmah, kidah mahmah. Tu tungin ah Khup Topa pawlpi a pastor ngiat, senior pastor pa hong kihel theih pen lungdam lua ing ci-in ah hong kap keuhkeuh ka muh ciangin tha ngah lua in ah, hih tak kong tun zawh tua pa banga siapa hong pai theih lungdam kohna za kha nai lo ka hih manin ah, tua i pa tungah zong lungdam ko ing. Tu nong mipi in ah ama tung lungdam koh nadingin ah hong zawn nuam ing. Den ciang khut beng ni ka cih ciangin ah nakpi takin ah Zomi bup aitangin khutbetna tawh siapa muak ziahziah ding hi hang khatvei. I would like to acknowledge our great gratitude to Reverend Ernest Flores for being here all the way from the United States of America. You don't have to be here, but you have tried, you made it, God has allowed you to be here. So on behalf of the whole Zomi around the world, we would like to say once again a big thank you. Would you stand, please? We would like to once again give you appreciation. Halleluiah! Halleluiah! Topa hoih hi. I Topa muanhuai hi. Halleluiah! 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 Hey! Hey! Khup Topa lian tuni takah om hi leh ama tungah i bawl ding dan ama tungah bawlhuai hi. A kum 100 cin pawi, Khup Centennial Jubilee Celebration i bawlna pen Tedimte kum 100 cin pawi hi loin, Tuiphumte kum 100 cin pawi bek hi loin, AG te kum 100 cin pawi hi loin, EBC te, Seven Day te, RC te, pawl tuamtuam, pawl khat hi, khua khat hi kum 100 cin pawi hi loin ah, Zomi bup i kum 100 cin pawi ahih manin, hih takah om khate le om kha lo, gam sung gam pua om Zomi ci khempeuh tungah Pasian kiang pan nopna thupha hong tung ta hen. Amen. Tua itna tuni-in ah itna sang ding hi hang. Khutlam teng khat, khutlam kik ni, khutlam sa teng. A lam nai lo, lam nuam nai teng khutlam un la, hehpihna tawh. Jesu Gumpa le Topa in sang in. Tuni-in ama hong sapna aw na zak leh nial kei in. Tuni-in ah nang a dingin gupkhiatna ni hi. Mawhmaina ni hi. Tua in Jesu itna hang hi. Tua khutlam teng hehpihna tawh na omna mun ding un la, hehpihna manlang takin ah numei naupang cih a vekpi in na khutlam teng ding un la, hehpihna tawh thu ngetsak nuam ing. Tua khutlam teng ding un la, hehpihna tawh ding un, tua khutlam teng maizum kul lo na omna teng ding un, hehpihna tawh. Tua khutlam teng. Na dang tengteng sangin tuni-a Jesu Gumpa le Topa a sang mite a man nei pen i sep hi kha ding hi tuni-in ah hih pawi sungah. A ding lai lo teng ding lai un la. Ding lai un la, mi tampi mah hi takah. Mi tampi mah hi. Kimu khin zo kha ngei zongin ah, 200 sangah tawm zaw lo peuhmah ding dingin ah hong lamen ing. Tua leh na omna mun panin ah hih thungetna hong zui in la, nang le nang Jesu na hopihna na ki-apna in na sang in. Bek tham loin ah, gupkhiatna sang khin a tute in zong na ki-apna, na kipsak kikna in ah hih thungetna hong zui in, i vekpi in ah hih thungetna hong zui leu cin. Topa Jesu aw, mawh nei mi ka hi hi. Ka mawhna hangin hell sung tung dinga khensatna a ngah khin pa nu ka hi hi. Ahi zongin Topa Jesu in keima mawhna tangin singlamteh tungah nong si a, a luangkhia sisan hangin mawhmaina hong pia zo na hih manin ka lung lungdam hi. Topa Jesu aw, ka mawhna khempeuh hong maisak in. Tuni a kipan ka lungsim, ka pumpi, ka kha na khut sungah hong ki-ap ing. Jesu Khrist Gumpa le Topa in hong sang ta ing. Topa Jesu aw, ka lungsim sungah lut inla, ka Gumpa le ka Topa hong hi ta in. Ka nuntakna na deih bangin hong zang in. Jesu Khrist min tawh kong ngen hi. Pa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni, Topa tung lam ko ni. Lungdam mahmah.